Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum sobat angler semua dimanapun berada. Mudah-mudahan dalam keadaan sehat walafiat ya, dan tentunya selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya robbal alamin. Oke bos, kali ini saya mencoba mancing lagi bos di danau galian pasir menggunakan umpan pelet bos. Kita simak aja kayak gimana hasilnya bos. Oke lanjut bos.